Sekretario General di UEFA, Gianni Infantino, a duna detaye di e repartishon nobo pa klupnan ku partisipá den Champions League i Europa League. Den e siklo di 2015 pa 2018 lo repartí 2.240 mion euro entre klupnan ku klasifiká. Tur kampionato di Europa lo bira muchu mas interesante. Ta paga e klupnan ke bira kampion, supkampion, wak ku nan por bai den Champions League. E promé feria di aña organisá pa oca a konta ku vários kabai nobo ku a hala hopi atenshon. Aunke e ta wòrdu yamá un feria chikito, tòg a konta ku hopi kabai ku a tuma parti, spesialmente e kabainan yòn ku pa promé biaha ta partisipá na un feria. E kos a kuminsá lora, esaki semper ta e evento mas chikitu ku nos ta hasi pa aña, pero e ta e inisio di e aña. Ya kaba nos a wak par di e esunnan mas yòn ku a nase tres, kuatro aña pasá. I nos ta wak ku ku e frutonan ta ei, nos nos a haña riba 40 kabai inskribí, ku ta algu hopi grandi pa un feria lokal di nos. Kende nos ta wak, nos ta den bon kaminda. A mira ke ke e interes, hendenan ta ansioso pa kompetensia, pasobra e kabai yòngnan ku tin. Sí, hopi di e hendenan ku nobo ku a kumpra òf ku a kria, nan ta entusiasmá pasobra e ta e promé biaha e aña akí. Tin biaha, hopi di nan tambe ta promé biaha ku nan ta kompetí, kende esei ta duna Un energia, un smak diferente na e feria aki, esei ta hopi great. So djaki nan nan ta mira si nan ka bai por sigui kompetí, no? Sí, pero hopi di nan nan no ta stop na un feria, nan ta hasi tres, kuatro, despues nan ta disidí si nan ta sigui òf no. Bo ta wak un promedio hopi haltu den e yòn yònnan kompará ku par di aña pasá, e nivel ta subiendo hopi. Kon ta ku e asuntu Aruba Kòrsou transporte? Nos a kombersá ku nan na Kòrsou ainda ku ta pegá. Kon kon boso ta bayendo ku esei? Bo sa, e no ta mesun fásil ku par di aña pasá, pero mi ta kere ku nos a kuminsá hasi fundraiser, barbecue, nos ta hasiendo rifa i tur e kos ta pa yuda supsidí otro, pasobra e bèrdat ta nos no por laga e kos kai. Ta algu ku tin riba 20 aña ta hasi, ku anan ta bin un feria, anos ta bai un feria esei nan. I e ta importante pa nos sigui hasié. Ora ei nos mester hasi un esfuerso mas grandi ku loke nos tabata hasi den pasado, pero mester hasié i nos ta zòrg pa esei sosodé. Ta bini kla ku un barku pa hiba i trese kabai òf tin ku usa avion? E ta mustra manera si e lo ta den avion, pero ya nos mester buska e mihó solushon pa e kabainan. Tambe ora e kabainan mester keda hopi largo na Kòrsou, e kostonan di tin hende kuida nan ku tur e kos ei tambe ta Esei tambe ta hisa ke men nos mester buska un balanse pa wak kita e big picture pa soporta e avion ta sali mas karo pa e transport pero e dianan ta menos e ora nos no mester paga hotel of mester paga kuminda pa hendenan keda y nan kue kabai nan. Y ora sigur sigur lo haya mas interesado tanto pa bai of di Kòrsou pa bin Aruba no? Bo sa tin hopi interes di tur dos banda, vooral di Kòrsou nan haya seis kabai di Merka e siman aki, ma tende tin seis mas ta bin otro siman. Nan ke men ku e aña aki si nan ta e purba batayá ku nos, pero mi sa si esei si esei por. Ke men e interes ta ei pa e kompetensia di tantu esun na Kòrsou komo esun na Aruba? Si, si. E úniko kos ta e aña aki esun di Aruba ta ei ta promé ku esun di Kòrsou, ku no ta kostumber. Ke men nos ta ei bin wak kiko nan tin promé pa pa despues bai gana nan na nan kas. I na Aruba lo bai ta grandi e aña aki? Si, esaki ta e di 30 aniversario di Interpaso i i E ta net dos luna prome ku e Mundial di Republika Dominikana. E ora nos ta purbando e hasi Aruba e Interpaso manera un hub pa hopi di e kabainan di Colombia bin kompeti Interpaso i di kinan bai Mundial na Republika Dominikana unda nan lo keda dos luna pa aklimatisa i asina purba kompeti ku e kabainan di Merka, Puerto Rico, Panama, Venezuela tur ku ta ei kompeti na Republika Dominikana. Bon, no lubida Interpaso lo bai ta grandi aña aki, 30 aña di Interpaso. Un djis, Kurason pa Deporte. Nos tin otro programa interesante awenochi tambe. Franci?